Hela, vina na kufuna zidibani for neti nambe yo radio. Ngoba. Ngela wena. Tata wanu kuri ati wana mwana oyun. Funo hukomo tanda kuranga ina hunori. Waona papa wena. Papa wena ila. Hukomo. Una mapungwa ene hanya. Hukomo. Utoda ukunda tena. Hela, tina nambe yo radio. Ngoba sakabuti. Ati nambe yo radio. Ene na tata wanu kuri mwana ati ba wamuti boyo. Ngoba ifana. No sereriyo. Yo. Ngoba pekisa ni. Hai. Ndituri ba urevenga. Na maka. Turuta sasa kumbala ini pumule mali ba. Sambe. Taru samela. Yo. Nwe. Ngoni pa robode. Ni changoro ba dange kabarene. Bata bar patara tundu ene no kai bona pano sinwe. Bor ndiya nyini no. Ngwana wena man. Ngati na tundu yo radio tuno mwana radio ni. Ene ndo na tata wani ku sumbe sore. Na mwana radio. Hai, uyu wozi bazo rasa. Ngwana wena lo. Ene, miano mwana bajini no super barini ni pin. Tiperere. Mingwanya no bakori ndibinga. Yamaro. Maswan. Ene. Mina rikwi. Ngo sufa. Nani rikwi mina. Ndimi hwaro yawe ndozibone ndozibone zotokwa. Hai. Mardan tosedza na veni. Ahoy hoy, salute. Ahoy, salute. Masitwa. Henwe. Masitwa. Mwana yena andibona ndibona ndibudza banga zvino ne. We ndikocha kutomenda bona mwana chidange mtini wanga ngura bubiri ngori. Ani chana buleta ni ani wana byala vanhu mina ntshava na wena vata va nyika n'wana n'wananga wa mina wena ndikori ari ndo vabuyange kanda n'wana uyu ndito nikoropa sola Ani ngopelela. Oh, tikwamba tikwamba ndo angare mune chapa. Sana wana yena sana wana wena Dene ndimusumbedze une adodatu sona ngwa. Vadorala vala. Bono la dzimba chawo la dzimba vamutsola kule.
Sono ndichikofa uchikofi bone vakombidza. Ndikomuvidza mwananga. Kama taunye bode vambudza chimanga chive. Ndikomuvidza mwananga. Vakori kuita mnika. Ai hangazvivoni mwananga. Na ntombo vamukaidzo kovela nguvu dzavo tina gete mazukamba. Ndikona mwananga senda kumuvidzira kadawona. Kadawona. Tundu iva kuiwana kema. Atovenga kabona. Idzinto manga vari vokudziwana ka idzinto dzasoma. Ndikudziwana hanengei. Idzi asi dzone dzine dzakorichedza vuchiro dzikatifukuza idzi. Ai. Asi dzone dzakorichedza vuchiro dzikatifukuzana. Ndiamba yarindwa dobi mwanangai. Zutolailani. Zvino utoijenera pasi mwananga. Utoijenera pasi mwanangai. Ndikodeivavura vadadarike. Ndatumula ndadzirapa idzi avatoona mushumo nadzo musedzirapa. Tiri vamwe veri ndizvireshu hazviliwi ngaene yapo mwananga. Ndarira ngenoni hoinoni mbungui ndimusevedza kafumi ngoti angasikano kukuna rabe. Apo pauche ndizone zvaveiwe apo zviri nalazvi. Zireshu. Ai. Asingadodzudza mugaya rahashumisa. Mwananga ndotomuitira zvithu zvavudhizi. Mari vone vasangopela mbiru zvinova kuri nditoita zakabva dzinambato nona. Uijenera pasi, uijenera pasi mwananga. Uijenera pasi. Bado ingafi hai. Uijenera. Ai, autia mwananga. Na dobi, ndatomurindira na dobi mwananga. Lona lekotodore bathu bote ba bakubangana bofelela. Uri zvino chiliamba, riliambe na bathu bote bachikuzvifa. Naba basiwo. Loko zvibona. Uri tsikole swata swata pa ringa chashu vangu bathu basa. Yera. Ina, abambi ubona. Rosipori hayi ufuna ifarfuke society azozwa sina rinyagodiva uri ribhadhara hani rithoma hani rine risatu thoma uthoma ndi maumi matano farifukedze mamatano fedzi zvino zvoraro zviyambori yafara mushumo wothe naene izvi zvikosevedza zvidodiva zvote izvonetoinapona kakeni kavato vamutaruchedza uri ngamwedzi zvichimbirisa hani ngori hei ndojoina yo ndolivara vosegere ngamwedzi ndi 15 itambisa zone ifarifukedze yasho mara zvino arali zvese kuti tiyachinyeka oralasokolatamuya vakori idodhisani vobundu arali vone tivojona namusi vone mba machero valo imani vonyawo vone vafanyisa ngolova nendodipasumandati kauva vambe ngahola vone vavutsana ulova nihoyi kasi vachifanyisa nganorunda lova vobundu umana jona izvi rikuitira uri mumwe namumwe afanadzavasongoribundu alova voponisinga nendiyavidhiba furi ndifuna ulova ndikafuri kuona vale vakona kuti uri inara nangalova nyakona tumelo ke zvine ndikokhadhirowiswa kapani Tinone vaita tsimbongane uri ulove ne. Kavambe kavone vane. ate ndingendi mudzini washo riamba ini ndikizvindichitokhadhiroka nebodo joina zvambori nokeniko zvikadha nikwatikatarana ngei Mwana moti walova. zvambori nokunyangombodzovori apa petumi ipa ichari ngosokubvisana mari anengatotuwa nditotundururu chineke rotavanyedzesa ndavo butare ndorumiwa apa noni ngai ngamalume anga ufimi obutare kezi vachingabochiwa mulandu atingochiwa kutsi mnene hayi ufindi then ndiumbele bhara pangamalume wanga vakongwetani ngabhare bhare yonete yachabva bhare ndidoisevisane namalumiri na vulondoti hothe vona vathu ipfa zviri malume anga vaumbela chithu vakhowisa ngotorara kongondina kutsi mnene mani kasokojiya ke lapa kaje nditavanyevuye bhare lavo wana unokhakheya zvimwe narutivi Tenda nyayo nichongorirezera mwezimu
ini tenge ngati tauri jena misango vanenge kutomba ngauri chitenzi choita mini namini ngori chitenzi ndochibhadhira tiri Diswaswari vone votamula kisimani. nikori mini Vone votamula kisimani vona mtolo wayo. And msanda ona mati angintha. Chikoto cleaniwa chisima chikoto kapiwa. no musanda wovini matinokuti ndizvisana machelo lichawa vampfesesa vakotoya utakuwa vatsa pasi yangi matana mvule vaya vari tanzvela chisime chile yes siningobva pera thungo mani nisingomena tori kumbudza zvitororo ngori nechotoma ndichouri netingomenda bva ndoringedza ndangi chisimana ngosva ndina mumwe mupundu une ukobora ndadzi ndinoikobora ini navafuwi ndavakobora ndavakobora kachirete namakunwe anga singotinobarira chitenzi na Vone vamdiva vono. nendikunyengondidiva ngozorugirumugedi Ndi muratu wa msando. Ndikotsi mnene, makotsi mnene. Uyu. Yeah. aseni muchema ro Pungo livaka msanda lazuka kauno. Oya leswike sakavaranda. Zinovone vakosuva koto kapa chisima ngepasi. ngobva pera thungo mani Vapara tungo kweta kuwata chisimani. arali vasai vachikunakisa machelo likovelaho aunori vanwe madhi ya chisima ndikori ndina karate nampundu une ukobora ndadzi rivudze musanda zvezvo yesu kunimba vutorichedzo netikubona machelo vanhu vakotoyokilina sima atikilini chisima ndivadzeyo vutogwa ke khombelo ri va nthechelese tsi vatikedzi vanji ndi kale va tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓilaḓe ngauri dzifilimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Cho TV sa dzimembara. Membership ndi R599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi zwa dina vha tou puṱedza bhathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu betsho yanekei. Sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifilimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhipfi vhathu welee kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. Mbongololo, my Mbongolicious. Waona ndiritonga mtu Mbongolology, ndio mufunesa mbongo. Nane nitova mbiluni yanga maipupuruka. Ndikofa richenda uye yuji ngo auna mumwe muthu ari mbiluni yanga ofana na inwi. Maipupuruka. Pupuruki. My mbongo mbongo.